El dogo argentino tiene una base fuerte, conseguida a través del perro de pelea cordobés, y cruzadas por otras 9 razas que fueron aportando lo que sus creadores, el doctor Antonio Nores Martínez y su hermano Agustín, tenían en mente. Pointer inglés, para sumar un agudo sentido del olfato. El boxer, un perro con una mordida potente, ágil y un carácter similar a lo buscado. El gran danés o dogo alemán, que incrementó el tamaño. El bull terrier, un perro con un coraje fuera de dudas. El bulldog inglés, que sumó capacidad torácica. El lobero irlandés, que añadió un gran instinto de caza. El dogo de Burdeos, que contribuyó con sus poderosas mandíbulas. El mastín del Pirineo, contribuyó a pulir el físico y a fijar el manto blanco. El mastín español y su físico imponente culminaron el diseño del dogo argentino. Si te ha gustado el video, por favor, suscríbete a nuestro canal.